ma Mokuaʻekapāwa. ʻO wau ʻo Waianu. A ʻo wau ʻo Komau, a i kēia lā e puka manaʻo ana māua e pili ana iā Keauohale. ʻAe, ua lohe au, aia nā nīnau a kekahi o nā anaina. ʻAe, e hoʻomākaukau māua e pane i kēia mau nīnau. Ma ka makahiki ʻehia i kūkulu ʻia ai ʻo Keauohale? Ū, nīnau maikaʻi loa kēlā. A, i ka makahiki 1883 i kūkulu ʻia ʻo Keauohale. No ke aha i kūkulu ʻia ai ʻo Keauohale? Ua kūkulu ʻia ʻo Keauohale e Keʻelikōlani i hiki iā ia ke hōʻike i kona kona ʻano mākaukau no ka mālama ʻana i nā kānaka o ke aupuni Hawaiʻi. ʻO wai ke mele i hīmeni ʻia ai ma ko Keʻelikōlani lā hānau? Ua hīmeni ʻia ʻo Hawaiʻi Ponoʻī no ka hoʻohanohano ʻana iā Kamehameha Nui. ʻEhia kanaka i kono ʻia ai i kona pāʻina lā hānau? ʻAe, ua nui nā poʻe, he 1000 kanaka i kono a mālama pono ʻia ai i kona pāʻina lā hānau. Ma hea i kūkulu ʻia ai ʻo Keauohale? Ma Kaʻakopua ma Honolulu, kahi a Hiʻiaka i pāʻani kilu ai me Pele. Pehea ʻo Keauohale i kēia mau lā? ʻAe, mālama ʻia kekahi ʻāpana o kēia hale a ke kula waena ʻo Central. A, ʻo ia nō, mahalo e nā haumāna no kēia mau nīnau maikaʻi loa. I kēia manawa, e aʻo ana ʻo Ioane i ke mele ʻo Keauohale iā ʻoukou a he hulahula ma hope pono kēia. Aloha kākou, ʻo wau ʻo Ioane. Aloha. Aloha. A e aʻo ana au iā ʻoukou i ka hui no Keauohale. No laila e hoʻopili mai, e hīmeni kākou. Makualani e. Makualani e. Kamehameha e. Kamehameha e. Ke mai laina hope. Na ka ua e pale. Na ka ua e pale. Hoʻopili mai me ka ihe, me ka ihe. Me ka ihe, me ka ihe. Maikaʻi, mahalo. Eia mai nei ka remix o Keauohale. Makualani e Kamehameha e Na ka ua e pale me ka ihe, me ka ihe, Ke noi ʻia aku nei ko ʻoluʻolu, E pane mai ma ka pāʻina lūʻau, Ma Kaʻakopua alanui ʻo ʻEma i Honolulu ma ka hola 12 i ke aumoe i ke kau Pokuna kiʻi kaulana ʻĪtalia he ala piʻi peleleu kō aku i Kepa piʻi aʻe i ka lumi kilo Pakipika lewalewa kukui mālamalama Makualani e Kamehameha e Na ka ua e pale Me ka ihe, me ka ihe I ka moana maka loa e walea mai ʻAʻohe wahi puna ʻaʻohe wahi ʻō Hāʻawi ke aloha ka iʻa mili ka lima Wehe ka ʻumeke poi ʻai puʻupuʻu Nani wale ko ke aliʻi ʻaʻahu lenalena. Lino hau i ka holo kūpahoelau Lei ana i ka niho palaoa hanohano Kūkahili No laila, i kēia manawa no ka hoʻohanohano a me ka hoʻomanaʻo ʻana iā Luka Keʻelikōlani, ʻo kona lā hānau ma ka lā ʻeiwa o Pepeluali, e hīmeni ana kākou hauʻoli me ke aloha lā hānau iā Luka, a me ka ʻai pū ʻana a me ka hoʻolauleʻa ʻana no kona lā hānau. Mākaukau e nā haumāna? ʻAe! A ʻo ia, Aloha lā hānau iā Ruth, Aloha lā hānau iā Ruth, Aloha lā hānau iā Luka, Aloha lā hānau iā ʻoe. Maikaʻi, e pāʻina kākou?